Ok, nos tin huntu ku nos kandidato number seis, no? Korekto. Naomi, Naomi bon nochi. Bon nochi. Pa abo awe ta un dia, mi ta kere mester ta importante ora bosan a wòrdu invitá pa adoptashon di bosnan komo Reina di Karnaval 2019 pa e kompania number uno, Digicel. Kiko esaki ta nifiká pa abo? E ta nifiká hopi paso pa mi no gaña bo, tempu ku Digicel tabata Curaçao Telecom, Mi promé number di telefòn a kuminsá ku un seis. Anto pa kolmo awe mi ta kandidato number seis pa elekshon di Reina di Karnaval. Ke bini pa ami, Digicel a krese ku mi. Awor aki mi tin 30 aña, anto durante di mi trayektoria di bida te ku awor aki mi a hasi uso di Digicel. Kon ta preparando pa Reina di Karnaval 2019? Awor aki eigenliamente nos ta preparando pa e kompetensia di talento. Anto despues ora esei terminá, nos ta ban sigui pa e show final ku ta 2 di febrüari. Bo por invitá nos televidentenan òf nos viewersnan pa apoyá bo? Ah, tuurlijk. Mi ta kere, bo sa, mi tin sigur ku e otro kandidatonan a invitá e pueblo di Kòrsou kaba pa bin wak nos show, tòg? Awel, ami ta hasi algu diferente. Ami ta invitá pueblo di Kòrsou pa ban disfrutá di e temporada di karnaval. Pasobra esaki eigenlijk ta di nos. Esaki nos tin ku stima, esaki nos tin ku balorá, anto nos tur, inkluyendo abo, tin ku aportá na e fiesta aki ku ta karnaval. Tur klase di éksito! Danki.